Sko, ég veit hvað ég ætla að gera. Ég ætla aldrei aftur að sitja í sófanum heima hjá mér og bíða eftir því að einhverjir aðrir geri hlutina fyrir mig. Ég ætla aldrei aftur að kjósa yfir mig svona fólk. Þá á ég við þetta fólk sem að til dæmis koma á þessu kvótakerfi og kom síðan á framsali kvóta. Þetta fólk sem seldi bankana vinum sínum og vandamönnum og flokksbræðrum. Ég ætla aldrei að kjósa þetta fólk aftur. Hvaða nafni sem þau nefnast. Þetta fólkið sem kom þessu landi á þann stað sem það í dag. Þjóð á barmi gjaldrót. En hér situr maður og ég meina, ég að vera gjaldróta á minna en ekki neitt. En einhvern veginn samt sko, þá svona, ef ég allavega hann að fundi mér farveg. Og svona mitt í þessu svona allsleysi að þá svona, þá finn ég fyrir svona tækifæri og ég finn fyrir því tækifæri að við getum breytt þessu. Bara ef við viljum. Kannski bara áttu okkur ekki fyrir við erum búin að tapa öllu og þá fattar kannski fólk að það ekkert jafn hættulegt og maður sem hefur engu að tapa.